Uno, dos, cha, cha, cha. Uno, dos, cha, cha, cha. ¿Y ahora por dónde voy? Buenas noches, señorita. ¿Qué ha sido eso? Seguro que nada. Solo un ruidito inofensivo de nada. ¡Eso ha sido un golpe! ¡Oh! Ahí tengo que mirar debajo de la cama. Ya está. ¡Hola! ¿Hay alguien ahí abajo? ¡Ah! ¡Un monstruo! No, no puede ser. ¡Oh, sí! Y claro, pensé, tiene que haber un acurrucón debajo de mi cama. ¿Y lo había? No, bueno, creo que no. Miré y la verdad es que no vi nada. Los acurrucones no se meten debajo de cualquier cama. Solo si hay un rastro de dormiguitas, como con Matilda. Sí, y por eso pensé que me estaba imaginando cosas, como los ronquidos. Tranquila, Bridget. Los únicos monstruos que hay aquí están en mi casa. ¿Qué has dicho de monstruos? Que anoche creí que había uno debajo de mi cama, pero era solo mi imaginación. Al menos eso creo. ¿No estás 100% segura? Bueno, creo que estoy 99% segura. Siempre hay un 1% que te engaña. ¿Puedo ir a tu casa a ver? Porque si hay un monstruo debajo de tu cama, voy a hacer un vídeo viral que todo el mundo va a querer ver. Vale, puedes venir a mirar, aunque creo que no vas a encontrar nada. Eso espero. ¡Guay! ¡Me largo! Pobre Edgar, una vez más se va a llevar un gran chasco. ¡Hemos terminado el puzzle! ¡Genial! ¡Ya puedo ir a casa a conocer a Matilda! Mi madre y yo vamos a hacerle una receta del libro de cocina del chef Remy Huesos. Pastelitos cremosos de momia. ¿Queréis venir? Yo seguro. Bridget, vente después de que Edgar vea que no hay nada debajo de tu cama. Vale.